Mamba. Hey, ¿qué más, parcero? Bienvenido a un nuevo video para mi canal de YouTube. Bueno, el día de hoy vamos a hacerle un bike check a esta cicla bien firme, que es de un parcero que me la prestó para hacerle un bike check. Pues nada, va. Bueno, empezamos por el marco GW Ride modelo 2021 gris, así con calquita. El marco estaba valorizado más o menos en 450.000 pesos aproximadamente. Vamos con las dos Maxis, llantas Maxi Homeward, están valorizadas más o menos en 300.000, todo el mundo sabe ya. Los rines son rines Alerim, están valorizados más o menos en 350, creo, más o menos sí, 350. Vamos con la pacha es de 9, 100.000 pacha y cadenilla, se fueron entre los dos. El tensor es un Shimano de Ore con bloqueo. Marca esa tecnología. Y yo sé. Está valorizado en 250, 300.000 más o menos. Las bielas son una Shimano de Ore centro hueco. Las bielas Shimano de Ore son centro hueco, 350 más o menos valen. El Boomerang es el más clásico que hay, 150 costó. Podemos ver esta abrazadera, tornasol. No sé cuánto le habrá costado al parcero, la verdad, pero creo que le costó 35. Vamos con el sillín Velo Plus, venga, acérquese. Vamos con el sillín colectivo camuflado, vale más o menos 350.000 con el envío. Seguimos aquí con la espiga Pro Johnson en tornasol, firme, esa espiga muy chimba, a mí me trama. ¿Qué más? El timón Reaper Terror, manguito Gorilla, que vale más o menos 10.000, 12.000 pesos. Esa palanca venía con el juego del tensor y la palanca y las bielas. La palanca está valorizada más o menos en 150.000. El parcero aquí tiene un freno hidráulico 4100 Shimano y con la mordaza en un Deore 6100 creo que es, pero refrigerada, y tiene pasilla refrigerada también. ¿Qué más? La suspensión RCTI está valorizada ahorita como en 350, 400. Seguimos con los discos, viene el par de discos Shimano 180, los clásicos. Y para lo último, pues lo más chimba, las manzanas, las TC100, marca como suena. Estas manzanas están valorizadas más o menos en 600.000 pesos. Y pues, no, firme. Ahí pillen la cicla de este parcero. Melo. ¿Cuánto se demoró usted en armar esa cicla? Un año y medio. Imagine, año y medio. ¿Y ya por cuánto va más o menos valorizada? Ya le perdí la cuenta de por ahí 3.5 para arriba, más o menos. Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere. Ay, sí, mano.
bueno, hasta acá el videito de hoy. Espero que... Bueno, hasta acá el videito de hoy. Espero que les haya gustado. Dejen su like, compartan y comenten. Bueno, hasta acá el videito de hoy. Espero que les haya gustado. Dejen su like y comenten qué fue lo que más les gustó. Vea, mujer en pelota. Cosas que hablo de una vez para con Y bueno, hasta acá el videito de hoy. Espero que les haya gustado. Dejen su like, comenten qué fue lo que más les gustó de la cicla, qué parte fue lo que más les gustó. Y también escriban en los comentarios qué otros videos hago y ya saben, la buena. Así como